Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show
Mr. Hulbutana Manimoksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugag, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pungal daw ni Huwebes. Bet sa 20 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-ore-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindudig din mga reparo. Sa tuya po iyan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 20. Maligayang happy birthday. Ayan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera po iyan kang paghulbot o aldaw. Obligasyon ta na yan. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kiibang maingat kan satuyang sadiri kundi kita man sana. Ma'am Nilia Mercaida, good morning. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor, Asin Tagariparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang enjoy, saka happy. Yan. Enjoy! Habang buhay pa. Good morning! Maray na aga po, maray na aga. Ano tabi maratana?
Kung dai pa marata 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 na. Magkapi-kapi na lamang. Perti na ang panahon, ano, nagtataga oran-oran. Perti magpuro-katurog sa natabi, Ma'am Nilya. Kuro-katurog ka sana. Perti, oh. Habagat. Ang nagpapaoran po, digdi sa parting Bicol region. Kasud magrabi tabi, Ma'am Nilya Suran. Biyo na dumog so lato-lato ko. Nadumog so lato-lato ko. Pag-abot ko sa harong kasod, maday na nagtatanog so lato-lato ko. Pangyayari. Nadumog so lato-lato. Grabe so urang. Mga tugang Webes na po ngunyan kaskaso, no? Petsa 20 na kita. 10 aldaw na sana mga tugang. Tapos na naman ang Hulyo. Kari madali na naman kayo ni magkanta si Jose Maricha. Nagtutuno-tuno na kang gitara naman si Jose Maricha. Kaskaso, no na di. Ano ang sa tuyang mga pag-uri-istoryan? Uy, sa mga parantabay pala niya to. Ano? Paki-follow na lang po kan sa muyang Facebook account, BicolNet TV. Live kita sa BicolNet TV saka sa YouTube. Yo. Paki-share na lang po. Like and share. Kaning mahiling man kang iba. Yo. Ano ang sa tuyang mga riparo ngunya na Webes? Uy, mga tugang Ma'am Nilya Marcaida, kasuod bisita o kaya nagbisita po yaon po sa Ciudad kan Legazpi si Vice President Sara Duterte. Yaon kasuod sa Ciudad kan Legazpi si Vice President Sara Duterte. Pag-restoryahan takon natatayaon si Vice President Sara Duterte. Bosmar, good morning tabi izay mo. Day pagpauranan so, day mo pagpauranan so panlaban ta dyan. So panglaban ta sa Trikak Derby. Day pagpaurani ta baka si puno. Dapat nasa kondisyon na. Permi man niya ini nasa kondisyon. Kariman sa nangaya ini ako, perming nasa kondisyon. Pumando ka ngaya dyan. Si Busmar na Burser, permi yan nasa kondisyon. Maloya na gani ngaya. Permi yan nasa kondisyon. Basta so tayo mo pagligawan tabi Busmar ha, so sambot. Lagan ko lamang kitanlan. Lityo mas ka kaya. Oy, Busmar, so pispan mo dyan na may mga tilapia. Kwa pa? Perti baga so tilapia ka ito eh. Ano, may tilapia ka pa dyan. Pasyaran takado dyan mga nasano. Oy, kay Richard Nero Akin. Good morning man tabi sa mo. Kay Gaspar Bumbon Bunto. Good morning man. Dai na daso tilapia ni Busma. Takol ngayon tilapia dyan sa South. Ano pa sa tuyang mga riparo? Busmar, basta ikiping muna dyan so panlaban ta sa Lunes sa Trikak Derby dyan sa Paraputo. Yo.
Sa sunod na tabi mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos Jr., kulturang Pilipino ang magiging tema sa Lunes sa sunod tabi ni Presidente Bongbong Marcos. Indasan na kung maunambitan lamang duman tabi Bus Marso, presyo kang bagas. Ilingan na po nindong ngunyan ng presyo kang kilo kang bagas. Dati igwaki at 38 at 37. Ngunyan ang pinakabarato, 40 na. Ay, naso sabing 20 pesos ang kilo kang bagas. Masking garibilod ngunyan dahil ng 20 pesos. Ano nga ya? Makasabay lamang nga ya duman sa zona so 20 pesos ang kilo kang bagas. Yan ang antabayanan ta sa Lunes. Iyo, mantang mga tugang si dating Vice President Leni Robredo. Ayan, baga pag may suna tabi Busmar, pikirin bitaran yan. So mga dating presidente, Vice President, pikirin bitaran yan. Pikirin bitaran si Vice President Leni Robredo sa suna ni Bongbong Marcos ni Presidente sa Lunes. Dayda maatin si dating Vice President Leni Robredo. Hindi nga tadi ako maatin. Ano ka naman yan? Dayda maatin. O day man nagtoki rason basta day siya maatin. Yo. Dahil databi matin si dating Vice President Leni Robredo sa suna ni Bongbong Marcos. Yo. Huni patabi Busmar sa siyudad kang Tabaco. Maray talina gana na dyan ki pedestrian lane. Dyan baga sa bus stop kang Tabaco. Kung matatandang tatabi Busmar, pinurunas baga dyan sa mga pedestrian. Ang may pedestrian dyan, huto duman sa may kanto na kang LCC, tapos susaro duman sa may Oriental. Harayuon man anggad kung mabalyo ka, di. Limbawa, mababa ka sa bus stop. Mabalyo ka sa pasiring dyan sa may pabaranghawon. Maikuton ka pang maray, harayuon panlalakawan mo para makabalyo ka sa pedestrian lane. Kaya ang gigiribo baga dyan. Lalo na so nagbabaralyo dyan sa atubangan kang bus stop. Kaya mang kipedestrian dyan, minabaralyo ang mga tao. Maray ngunyan, talina gana na databi. Di ikinaugmay ni kan mga taga-Tabaco, mga pedestrian. Yuguyogon mong papalibuton mo pa. Arayon pang iikutan. Kaya ang gigibo, maski daing pedestrian tabi Sir Cassie William, minabaralyo ang tao. Na mas delikado. Yo. Di at least kunya, nigwa na databi ki pedestrian lane. 5,249 na pamilya na apektado tabi kang padagos na pag-alboroto kang bulkang mayon. Target mga to gangunyan kang DSWD5 na matauanin na asistensya pinansyal o inipigapod na emergency cash transfer program. Ayos sa mga evacuate, sa mga bakwit. Ikaw ang mariresibi. Yeah. Mantang mga tugang subiyahe kang tren, kang PNR. Oy, madali na databi, ano? Madali na subiyahe kang tren dyan sa Ligaw, vice versa, pasiring dyan sa Naga. Madali na databing mag-operate. Ayos makalunad lamang kita sa tinuruhog na auto. Ang tinuruhog na padyak Ferris wheel. Ang tinuruhog na kamuti barbecue. Ay banana kyo, kamuti kyo. Ang tinuruhog man na batag, banana kyo.
tabako. Tama tabi, sir, kasi William. Ang tinuruhog na karne, barbecue. Tinuruhog na sira, fishball. Ano pa? Yan na trend, tinuruhog na, yan na auto. Madali na tabi mag-operate. Biyahe kang tren, hali dyan sa Naga, pasiring dyan sa Ligaw, vice versa. Yan po ang satuyang mga pag-urulayan, mga reparo ngunya na Webes. Tigdi po sa lawag ka satuyang programa. Alas 6:20 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha. Along National Road, sa pagitan po yan kay UST and Mariners. O dyan po yan sa syudad kang Legazpi. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, yaon dyan ang MBY Dormitory. Yo! Madam Maylin, uhayo gozaimasu. Ingat po. Perme. Siring man ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. Yan, B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindo ang sa indang Facebook account. Ang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Yan, pandiurag po yan na sound system. Igwa po sindaki LED wall, stage sa trusses and roofing, band equipment setup, may generator, igwa pa kipo machine. Saing ka pa, B-Pro Lights and Sounds na. Pudan po nindo ang sa indang CP number sa 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. Pag makaipo po kamo ki sound system na pandiura. Kung may okasyon po kamo sa indong mga lugar, yaon dyan ang B-Pro Lights and Sound. Lalo na pag may mga koro concert, may mga pageant, yan, may piyestahan, may kasalan, yaon po dyan ang B-Pro Lights and Sounds. Pading Ambo, good morning. Siring man ang programang ini asin ang oras na yan natudban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay, ang mahigos na Vice Governor. Siring man na daraman pa sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kan siyudad ni Tabaco. Mayor si Peña Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Vice Mayor Abby Cargullo Cons, Irene Morales Pahot. May ATM machine na dyan sa munisipyo kang Malinaw, sa sentro. Dahil po yan kay Municipal Councilor Irene Morales Paho. Sa Espersos ni Councilor Irene Morales Paho. And pangatugang kasabay man dyan si Cons Joel Seriola. Ang Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Diyan sa Barangay Tinampi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Yo. Imbitado tabi ha. Si Musmar Iguan naki-entry diyan sa gigibuho na Alinaw Festival Trikak Derby. Diyan sa Paraputo, Estancia Malinaw Albay sa Lunes na yan. Petsa 24. Alas 5 hapon, mapuna. Pa-share na lang po kamo dyan ha sa Paraputo. Trikak Invitational Derby, 300,000 ang guaranteed prize. Yeah. Sige, yan po ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Alas 6:24, kuahon ta muna ang linya kang pag-asa. Aramon tatabi, mamaan kanyo kung ano ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon tata may pigbabantayan bagang LPA. O di kung mabilog su LPA, ano nga nito su ngarang kang bagyo?
Tapos na si Dudong. Ramon ta sa Pag-asa ha. Ang atugang kwaunta mo na ang linya kang Pag-asa. Good morning, tabi Pag-asa. Marinaga tabi Pag-asa. Sa ating lahat, narito ang ating latest weather update kaugnay sa magiging lagay ng panahon ngayong araw at sa mga susunod pa at dito sa binabantayan natin na low pressure area. Ngayong umaga, huling namataan yung binabantayan natin na low pressure area sa layong 715 kilometers sa may silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Itong nasabing low pressure area sa susunod na 24 to 48 hours ay may tsansa pa rin na mabuo bilang isang bagyo at kapag naging bagyo ito ay tatawagin natin na si Tropical Depression Egay. At sa ngayong umaga, nakikita natin sa ating satellite image na karamihan ng mga kaulapan dito sa may bahagi ng Mindanao, sa may silangang bahagi ng Mindanao na nakapalibot dito sa low pressure area, ay nag-dissipate na at nagkakaroon na ng unti-unting mas magandang sirkulasyon itong binabantayan natin na low pressure area. Kaya naman sa mga susunod na mga oras, unti-unting tataas yung tsansa nitong low pressure area na ito na maging isang bagyo, especially hanggang bukas. Samantalang regarding naman sa magiging track nitong low pressure area na ito o yung sama ng panahon na ating binabantayan, sa ngayon ay mataas pa rin yung uncertainty sa magiging track nitong low pressure area na ito. Ngunit sa buwan ng Hulyo or sa buwan ng July, inaasahan natin na yung mga bagyo o yung mga sama ng panahon na pumapasok sa ating Philippine Area of Responsibility, usually nagla-landfall po ito sa may northern or central Luzon and may chance rin po na mag-recurve papunta sa may Japan area bago pa tumama sa ating kalupaan. Kaya naman sa ngayon, ito yung nakikita natin na possibilities regarding sa magiging track nitong low pressure area o yung sama ng panahon na ating babantayan. At para naman sa magiging lagay ng panahon dito sa Kalakhang, Luzon ngayong araw, inaasahan natin na magiging maulap yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Romblon, sa may Marinduque, gayon din sa may Masbate at sa may Sorsogon. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagya maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa pa rin ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially sa hapon at sa gabi dulot yan ng mga localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila at sa may Tuguegarao nasa 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa may Lawag nasa 24 to 33 degrees Celsius. Baguio City 18 to 25. Sa may Tagaytay 22 to 31. Legazpi 24 to 30. Sa may Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius at sa may Kalayaan Islands naman ay 25 to 32 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao ngayong maghapon, inaasahan natin na sa buong Visayas, gayon din sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental at sa may Agusan del Norte, Surigao del Norte at sa may Dinagat Islands, ay inaasahan natin na ngayong araw magiging maulap pa rin yung kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng epekto ng low pressure area. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa lamang ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na mas papadalisin pa nitong trough nitong low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa may Iloilo nasa 25 to 29 degrees Celsius, sa may Metro Cebu 24 to 29, Tacloban 25 to 28, sa may Cagayan de Oro 24 to 30, sa may Zamboanga City 23 to 33 at sa may Davao City naman 24 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon ay wala tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pa rin makakapalaot yung ating mga kababayang mga isda at may maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang sa mga papalaot dito sa may silang baybayin ng Visayas at ng Mindanao, kung saan maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa matataas ng mga pag-alon, dulot yan nitong low pressure area. At para naman sa magiging lagay ng panahon, simula bukas hanggang sa buong weekends, inaasahan natin na bukas magpapatuloy pa rin yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may bahagi ng Visayas, kasama na dyan yung Metro Cebu. Samantalang sa mga susunod pang mga araw, ay inasa natin by Saturday, unti-unti magiging aliwalas sa panahon, bagamat maaari pong umiral itong hanging habagat sa may kanlurang bahagi naman ng Southern Luzon at sa may Western Visayas, particularly sa may bahagi ng Palawan at sa may Western Visayas area. Gayun din hanggang sa Linggo, inaasahan natin na possible din po na umiral itong hanging habagat sa may kanlurang bahagi ng Luzon at yung low pressure area naman ang magpapaulan
sa may bahagi ng Bicol Region at sa ilang bahagi ng Eastern Visayas. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay nasa 25 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio City ay 17 to 25. Sa may Legazpi, ang agwat ng temperatura ay nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Metro Cebu, ang agwat ng temperatura 25 to 31 degrees Celsius. At sa may Metro Davao naman, 25 to 33 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 5:36 ng umaga at lulubog naman mamayang 6:29 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, ugaliing bisitahin ang ating Twitter at Facebook page, DUST_Pag-asa. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website at bagong.pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige. Yan mga tugang ang Pag-asa, ano? Pamangkan nyo. Bagat. Pero, pero magayon ta, wala ki gale warning. Pero ingat manggiraray tabi sa mga parasira. Sa mga parasira tabi, ingat manggiraray. Ta paminsan-minsan, ano? May nabigla sana. Pero magayon ta, ang mga bagyo dangon niya na July, paglaog sa par, may na-record man sana. So, duwa na, ano? Halimbawa, kung maging bagyo ini si Tropical Depression, Igay ang apod. Pag maging bagyo ning pigbabantayan na LPI kang Pag-asa. Sige, alas 6:31 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po magarali at mabalik po kita madali sa ini. May naipit kitang commercial sa pagbabalik ta. Aramon ta kung natatayaon si Vice President Sara Duterte Kasudma dyan sa syudad kang Legazpi. Sa pagbabalik po yan kang programa, This dahil po program magarali. is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal. Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang digdi sa Bagong Pilipinas. Alas 6:34 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan natod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nito si Sir Bids Laudit.
Ang oras na yan, atod man sa tuya, kang B-Pro Lights and Sounds. Yan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. B-Pro Lights and Sounds. Karaman po sa tuya yan ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse. Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Bagong Malinaw. Bagong Pilipinas, Bagong Malinaw. Mga tugang balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugrarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manimok saya po. Si Mr. Hulbutana tabi ni Unyan pong Webes. Pet sa 20 na kita kang bulan na Hulyo taon 2023. Mapiesta na sa Malinaw. Advance happy fiesta sa mga taga Bagong Malinaw. Bagong Pilipinas, Bagong Malinaw. Bagong Saka. Bago ha, bago. Serbisyo Asin Reparo. Kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Yan, bagong lipunan, bagong Pilipinas. Ha? Oh, yun na yan. Kasuod mga tugak, yaon sa siyudad kan Legazpi si Vice President Sara Duterte para tabi panginutan ang pagbukas kang sa iyang satellite office kang Office of the Vice President diyan sa Region 5 diyan sa siyudad kan Legazpi. So igwan na palan ki opisina satellite office ang Vice President kang Republika ng Pilipinas. O yaon niyan dyan sa siyudad kan Legazpi. So, yaon kasudma, sa mensahe po ni Vice President Sara Duterte Carpio, kasudma, formal nang pong pigbuksan ang opisina kang Vice President digdi po sa Bicol Region, satellite office na makukuha po yan dyan sa Alternate Road, Legazpi City. O sabi ni BP Duterte na ini pagsampulok na databi ining satellite office kan sa iyang opisina sa bilog na nasyon. Maswerte ang Bicol Region, maswerte ang Legazpi City, taigwag ki satellite office dyan, ang opisina ni Vice President Sara Duterte. So, kasud matabi, so, pud kay ni, pag opisyal na pagbukas, kang satellite office kang Vice President. O, dyan po yan sa Alternate Road, Legazpi City. So pangsampulo na dahil ni sa bilog na nasyon. And pagkatapos kayan, nagpa-chairman duman sa Barangay Bagong Bayan dyan sa Daraga. O nganing panginutan man sa pagdistribuir nin asistensya, duman po sa mga bakwit. So mga apektado po kang padagos na pag-aalboruto kang Bulkang Mayon. Nagpa-chairman si Vice President Sara Duterte, kasudma. And kasabay dyan, nagpaabot man ki pakikidumamay sa pamilya Rosal. Nagpa-chairman duman sa apod kini sa Burol, kang ama kan sa tuyang gobernador na si Gob Rosal.
So, nagpa-chairman kasudma duman si Vice President Sara Duterte. So, yaon kasudma sa siyudad kan Legazpi. Ano? Maski gani mauran-uran. So, at least nakabisita man. Ano daw nagkumustahan si Gov. Noel Rosal tapos si Vice President Sara Duterte. Ano daw sa pigistorya ha? Nakidumamay man, nagbisita man duman sa burol kang ama ni Gov. Si Vice President. Siyempre, naguro-istoryahan ito. O di siyempre, maunambitan ka ito. Kumusta na nga Gov? Ano na ngayon nangyari sa imo? O di siyempre, makakaabot ito sa Vice President. Ano daw na pag-istorya? Bay daw sa nangayata. Anong ko daw ngaya? Preparohon ko daw ngaya. Di yaon kasud man sa probinsya kang Albay, partikularmente diyan sa siyudad kang Legazpi, si Vice President Sara Duterte. So, ibatang mga pag-iriba, biyo nagpa-kurodak. Daya ako kamo dyan magpapara taning-taning kay Vice President, baka sangsangon ko. Nakula pating babayi baga si Vice President Sara Duterte. Adi, bata sa sorosorbi bagang ngunyan sa arayo umpang eleksyon, saro mga tugang sa mga naglalataw na pangarap na masunod na presidente kang Pilipinas, si Sara Duterte. Nagluluwas bagaan nga niya. Yugon mo, dahil pangani sa barangay eleksyon, nagluluwas na sumanga pangaran naman kung si sayan ma-presidente sa Pilipinas. Pagkatapos ni Presidente Bongbong Marcos Jr., si say ngaya naman, ang potensyal. O nagluluwas po dyan ang ngaran ni Sara Duterte. Kasabay manggiraray so ngaran ni Leni Robredo. Tapos susaro pa. So idol lang ba yan? Si Idol Rapitol po, kasabay man. Ano? Kasabay ba? Yan tulong yan. Yan tulong yan, mga tugang, ang nagluluwas na pangaran na may nagsurvey na nga ni. O yung tulong yan ang nagluluwas na mga pangaran na masunod na tabing presidente kang Pilipinas kung mahal. Si Sara Duterte, si Leni Robredo, tapos so idol ng bayan. Iyo. Sayin ka mo dyan. Midterm election mo na sa 2025. Sa 2025, mapili na naman kita kidusing senador. Ay, yun na bagang niya ng pigururunan. Dahil na nga, pigururunan nyo sa barangay eleksyon. Barangay eleksyon, tapos na ngayon. Ang tigururunan ko niyan, kung sisayan malaban sa 2025, yung mong preparasyon niya, 2 taon. Bago ang 2025, nagpupurusing-pusing na sa mga gustong magkandidato sa 2025. Bilingan nindo sa segundo distrito. May mga congressman. May mga mayor. Ilingan na po nindo. Mayunon pa yan ha. Ilingan po nindo sa first district, daiman kinaghiriro. Sa third district, daiman. Diyan sa third district, tayo lamang kihiriruan. Ang mahiroon sa segundo distrito, diyan sa siyudad kan Legazpi,
Oh, sa first district, inda. Tapos na nga yung boxing sa first district. Ang dakol databi, Ma'am Ancanyo, na malaban dyan sa first district sa pagka-board member. O takadakol na ngunyan ang mga graduado na mga city councilor, municipal councilor, mayor, dakol ang malaban na board member. Sisay ngayayan na mga board member, ini sa mga nagkakadarangog-dangog ko sana. Si Mayor Ami Cantiwi, uy, mapista na sa Tiwi Adi. Good morning tabi kay Mayor Ami Villanueva. Si Mayor Ami Villanueva, magraduar na po na alkalde dyan sa Tiwi. So, ang sabi, board member daa. Yung mga sabi-sabi sa natabi yan, ha? Board member da tabi, digdi sa first district. O duman sa first district. Sisay pa ngayang mayor ang madalagan para board member sa first district. So mayor da tabi kang pakakay. Si Mayor Dinky Romano. Bata ba? Bata sala kita. So mayor da tabi kang bakakay. O di duwa na. Sisay ang incumbent na board member ngunya na matatada. Magraduar na si Siga. Si Bragais magraduar man. Si Sayat matatada. Ora na. O tulo ang bakante. Kasi Vice Governor Glenda, ay si BM Glenda, o to na Vice Governor na. Taday man baga pigpil apan pasusarong Vice Board Member. Yo, dahil pa man pigpil apan. So nabakante ni BM Glenda. So tulo. So duwa pa sa nanambit ang kwado ang mayor. Uni na. Si Gio Ongbongao, graduado naman na city councilor sa Siyudad Cantabaco. Ang sabi, dahil naman maka-indasan akong makaposisyon pa sa vice-alkalde, ang sabi, board member daa. Okay. Si Gio Ongbongao, pantulo. Sa pa databing board member, graduado naman na city councilor dyan sa Siyudad Cantabaco, si City Councilor Bragais o Sinul Bragais. O pang-apat, makandidato man daang board member. Bragais. Masalida sa tugang niya, si Bragais graduate naman na board member. Si Saypa, o nagluluwas man sutugang man ni Siga, o City Councilor Carol Siga, o 5 na. 5 ng board member. Si Saypa, ang ibang mga board member digi sa first district. O dakol-dakol. O ining mga nagkaunarambitan ko mga tugang, puros kaalyado inikan mga lagman. O dito luman sa nang kukuahon na board member, paano sudua? Paano sudua? O ining mga naon Mayor Ami, Mayor Romano, Gio Bongao, Bragais, ay si Carol palan bako man kalyado kang lagman. Kalyado na. Kalyado na susiga kang lagman. O basta yan ang 5 yan. O iyan ang mga pigururunan, mga makusog. Para board member. O dyan sa first district. Kasi kaya si board member Ray Bragais ma-vice mayor da sa Tabaco. O inda sa nakonsisyan, ma-mayor sa Tabaco.
Kasi graduado naman si Mayor Crisel. Ang sabi, ma-mayor na sa tabako, si dating Mayor Alex Burse. Mabalik si Mayor Burse. Ang si ang bise. Pwede da si Ray Bragaes. Si Say pa. Ma-Vice Mayor man da si Dick Martires. Graduate naman na City Councilor. Si Say pa. Dakol. So, sinta sa magkaralyado, pag abot ki panahon, magralaban-laban iya. Ta sa politika da tabi, Mama Julian Blanca Flor, maray na agad tabi sa imo, mamahaw tabi, salamat. Sa politika day ki permanenteng kaiwal. Sa politika da tabi, day ki permanenteng kaiwal, day ki permanenteng kaapil, kabarkada. Kang inot kaya, magkalaban iyan, pag abot ki panahon, magkaapil na iyan. Kang inot kaya magkaapil, pag abot ki panahon, magkalaban iyan. Arog po kayo ng mga politika, mga politiko. Kaya ang nagiging kawawa, mga butante. Tan mga butante baga, mga suportadores, butante suportadores. Ang mga suportadores baga, loyalon iyan dyan sa mga amo nila. Biyo iyan nakikipag-ayuta, biyo iyan makikipag-sangsangan, biyo iyan kung ano-ano. Nag-arapil na sa dating magkaralaban, mga suportadores, hanggang ngunyan, so kaiwal, naging kaiwal niya kang panahon na pigsuportahan niya so amo niya, hanggang ngunyang kaiwal niya pa rin. Iyan ang realidad. Halimbawa ako, suportadores ako ni Arog Kaini, o ni Boy Libak. Nag-alkalde si Boy Libak. Ngunyan, dakol akong nakaiwal, so kalaban ni Boy Libak, dakol akong nakaiwal. O ngunyan si Boy Libak nakatukaw na. Sa madaling sabi, naging alkalde na. Ngunyan. So nakaiwal niya, nakalaban niya sa politika, kang ino, naging kaapil niya na. Na dati ming kalaban. O ako, nagtiluhan na, maray na sa relasyon kang naging alkaldeng tigsuportahan ko na si Boy Libak, nag-okay na sinda, pero ako, susuportadores, kalaban ko manggiraray, so kalaban ko. Di ba? Bagong iyo tabi manong Jess. Kaya ngaya, ano ngaya ang hiling ta sa mga politiko? Manong Jess. Ano ang hiling ta ngaya sa mga politiko? Sabi kang sa kuyang barkada, ang mga politiko ngaya, malala pa iyan sa plastik. Ano? Kung ngaya may pigsasabing nagpaparlastika, mas malala pa ang mga politiko sa plastik. Di ano apod ka? Fiberglass baga ngaya yan. No. Fiberglass baga ngaya yan. Mas matindi pa sa plastik. Yung God mo yan. Bakong nahiling ta na yan. So dating magkairiwal ka ito sa politika, o ngunyan magkaarapil na. So dating magkaapil, magkalaban na. Nakakaya ba kan mga konsensya kang sikmura kan mga politiko adi na makipagplastikan sinda o kaya makipag-fiberglassan sinda? Kaya subarkada ko, inaidol man, inarong man.
Dati kalaban yun niya. O ngunya nain siya. O to duman sa lubot kang politiko. Yugod ba? Ha? Yugod mo yan na tigparadabal mo kang ino? Biyo mo mananggad na tig susuwa-suwa ang pagkatawo. Pero ngunya niya o ka dyan sa lubot niya. Anong klas? Hiling mo na yun. Ha? Kaya, garitabi manong Jess, dahil na ako makikibarkada sa politiko. Ha? Dahil ako makikibarkada na sa politiko ta. Aramon mga politiko, pagkampang ka, okay ka lang. Pag nakatalikod ka, o lilibak-libakon ka, manarog kayo ning alalay ko digdi na sibuy liba. Ang pagtalikod ko, lilibakon ako. Amo niya na ako. Lilibak-libakon pa ako. Di ba? Ang mga politiko ngaya, pagkahampang, sus ko, luwas ngaya ka ng 32 ng ipon. Ha? Pero masiramon tabi manong Jess, pag nakaposisyon ka na di, mas kiday ka nagiinom, nabubuyong ka. Ha? Nabubuyong. Dahil ka mabuyong kang posisyon mong yan. Oh, pero, iyon na nga nang pigsasabi, na ang posisyon na iyan, bako yan tabi, permanente. Bago ngayon tabi, Sir Lawrence Mendoza, ang posisyon tabing iyan, bako iyan permanente. Pansamantala lang po iyan. Kaya, tinao yan sa Indo, tinao yan sa Indo na pansamantalang iyan. Ano na Indo? Apod kayo ni? Samantalahon na nindo. Pero, Sir Lawrence, ko talaga kipan samantagala. Iyo sa pig-apod na mga tig-apod sa political dynasty, pangmatagalan talaga, Sir Lawrence. Sus ko, abo ng butasan kang pamilya so politika. Nahiling mo dyan sa Kamsor, hiling nga sarong pamilya, nagkarastahan. Nagiriwal dahil po sa posisyon sa politika. So ama, nag-iwal kang aki. Yugon mo ya. Sumagtugang nag-iwal dahil sa posisyon. Ako naman ngaya, atangaya, dahil ka muna, ta ako muna. So ama, gustong bumalik. Abo kang aki, dahil ka dyan nga padires. Ako muna. Dahil ngaya ta nakatana ka naman. Nyugon mo yan? Ang hapotabi, Sir Lawrence, ano ang yaon dyan, tanata, pigi-iriwalan iya? Ano ang yaon dyan? Nganing ngaya maaraman mo, Mr. Hulbutana, pumahit ka man. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sir Lawrence, dahil taman iyan maaraman kung dahil kita mapait. Iyan. Dahil ta maaraman kung ano ang yaon dyan kung dahil kita dyan makabalo. Ano daw kung baloon ko mananggad adi? Tapos pag nabalo ko, ang problema kay ni Tabi, Sir Lawrence, pag nabalo ko, masiramon pala, nabo ko naman. Habo ko naman butasan.
Kaisi nga yang natatangab mo na sumasiramon, puputasan mo pa. Ano nga yung paguna mo sa imo? Dangag ka. Natatakab mo na natatakab mo na sumasira mo, puputasan mo. Kadangagan mo ngaya. Ata ngaya pumait ka na. Bala ka na tabi manong Jess. Di ka ang gibuhon kong anon maray sa imo. Taga-kampanya ko. Maski gibunta ka sa ng right hand pero sa kaliwa kayo. Yo. So iyan tabi mga tuga. Mapa samantagalan ka naman ka. So, malaka puwerte ki pati. Puwerte talaga. Nga tado nga ni tanap ata na pag nakaposisyon na tabi si Sir Lawrence, nako, lingaw na sugabos. Nagkaka-amnesia. Nabubuyo nga ni sa posisyon. Maski dahil man nag-inaw. Pertihon pala niya digdadi. Yugo-yugon mo Sir Lawrence, libre ang sa imong load. Libre ang gasolina mo. Libre pa lunadan mo. Pag makakan pa ka mo, libre pa. Puros baga-charge sa gobyerno. Bahala ka kung bumakal ka kisilpo na pandiurag. Yugo-yugon mo ya. Pag makakan ka sa mga maray na restaurant, kumaka sa nakiresibo, ano pa ma? Gamit mo pa so bihikulo kang gobyerno. Libre so kasulit, rumabas-rabas pa, idaramo pa so pamilya mo, din problema. Nem. Ang inot mong resolusyon, ang pagtanom kay kalunggay, sa gilid kang tinampo. Ano yan? So, Albay Green. Ay, nangunyan sa programa ka ito. Naramduman ko lamang programa kang gobyerno mga inutil na yan. Tinanom nindo dyan tanlad, kalunggay, may mako alamang sa mga pagtaraning nindo. Bakot na mga burak-burak na litso, mas na ati-ati lamang sa gilid kang tinampo. Bako? Dahil ako magibong resolusyon tabi, Manong Jess, executive order. Executive order tulos ang ibaba ko. Anong mga resolution? Ang resolution kaya, Sir Lawrence, ang resolution baga, gari prayer mo man sana yan. Pangadji mo, pag nagpasar kang resolusyon, pangadji mo, pangadjion mo, sana magkatotoo. Kung di magkatotoo, hanggang sa nandyan. Di ba? Prayer. Ngayon, Lord, di tabi, Lord, tawan mo ako digdiki. Pampagibong tulay. Iyan ang resolusyon. Dahil man sa imo tinaw, hanggang sa nando. Di ba? Iyan ang resolusyon. Pero kung executive order tabi si Sir Lawrence, dapat masunod iyan. Iyan ang sakuyang kasubuan. Magpagibong tulay. Maski warang salog. Dahil problemaan. Sa masunod, mapagibo akong salog. Nem. Anini, magpadakol kita bagwang sa salog. Tama ba? Hindi ko nakabot lugod kita diba? Saan kita naghali? Para narumduman ko, nagpigistorya ko yaon sa Albay sa Legazpi Kasudma, si Vice President Sara. Nakabot kita.
Alas 7 na. Panon tayo ni, pero paiton ta. Sir Lawrence, nganing maaraman ta kung ano ang yaon dyan. Kung nga ta, dahil ka man nag-inom, nabubuyong ka sa posisyon. Gusto ko man mabalo. Tanganing, at least pag nabalo ko, istorya ko sa indo kung ano man ang yaon dyan na sira. Baluan naman ngaya. Baluan na ngaya. Aning mabalo mo. Baysa na. Baloon tayan mga ano sarap. Yo. Sige, alas 7:05 na tabi mga tugang. Taon-taon, mabalik pa kita ha. Dahil sa natabi ka mo magharali, sarabay po muna kitang mamibi kang Horacio Imperata. Sige, mabalik po ang programa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay,
MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Campus Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik po kita mga tugang digdi sa programa. 10 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Corocdos, Tagas, Tabaco City. B-Pro Lights and Sounds. Bisitaon po nindo ang sa indang Facebook page, Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Yo. Sige, oras pong yan. Hatod man sa tuya, kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Vice Governor Ate Glenda Ong Pungkaw, Mayor Si Peña Capos Bilo, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Seriola. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarayan sa indong servidora sin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ini. Kunyan pong Webes. Bet sa 20 kita kang bulan na Hulyo, taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30 ha. Paki-like and share na lang po. O paki-share lang sa tuyang programa. Para mahiling man tabi kang iba. Yo! Dara-diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi Manong Jess. May pig forward sa ko si Manong Jess na makamundong bareta ini Manong Jess. 4 anyos na aki. Diyan po sa Barangay Buwang. Nga tayo nito 4 anyos, yaw sa tinampo. Na aksidente. Gadan. 4 anyos, na aki, gadan. Sa aksidente po. Diyan sa Barangay Buwang, Kasudma. Nako. Yugon mo yan. Nagano sa tinampo, Manong Jess. Bantayan po nindon mga aki nindo. Dahil po magparabarag-barag dyan sa tinampo. Wata baga dyan sa buwang, makaskasan mga bihikulo dyan. Dahil kakuyugon mo, nirak mo na di. Sige. Kasuudma, mga tuga, dakol ang nakariparo diyan sa sentro kan siyudad kan Tabaco, particularmente tabi Manong Jess, diyan baga sa hampang kang bus stop. Dati, pinurunas baga diyan sa pedestrian lane. Pinurunas diyan sa pedestrian lane. Ang may pedestrian lane sana, duman sa may parting oriental na, tapos duman sa may parting LCC, duman sa may Caltex. Diduwa na ang pedestrian. Pag nagbaba sa bus stop, sa mga pasahero, kaipuan mo patabi Manong Jess na lumakaw, pasiring duman sa may Caltex para makabalyo ka sa tinampo. O kung bako, duman sa may oriental. So, kaya ang igibungon yan, kan mga pedestrian dyan, sa sentro kan Tabaco, tada iki-pedestrian lane, may nabaralyo sana. Nakikipagpatintero sa mga motorista. Habo naman magralakaw na harayo pa, maiikot mananggan. Ngunyan, siguro na-realisar,
Si siya naglagay ni DPWH. Uli na ganan natabi manong Jess, kay pedestrian, dyan sa pangkang bus stop, dyan sa sentro kan syudad ng Tabaco. And yan man so ng mga nagkariparo, kan mga pedestrian na nagpasalamat, ay salamat ngaya. Taigwa na ngaya digding pedestrian. Nakikipagpatintero sa mga pedestrian dyan, pag libre, madalaga. Ang problema, kung may naghihiling, pag balyo, biglang suminulpot, nabangga. Sabi nga ni partner Ronald Bonapos, bata sa mga pulis man na naka-duty dyan sa, sipak. Sige, masanang hiriling na sana. Dahil lamang niya dyan nagtatraffic ngaya o kaya nag-a-assist. Dahil man pwede i-assist ka mo, dahil man dyan kipedestrian. So mga pulis, ito duman sa sipak, aircon pala nito, kaya yaraon duman. Nagpapasuro si Relponsa na sa mga pulis. Sabi kang report kaso, arin ito report sa ko ni partner Ronald Bonapos na nangangapudan sa mga traffic enforcer sa mga pulis na tabangan man sila. Pag nahiling na nakang pulis na yaon sa mga traffic enforcer, sa mga pulis, suto, pasuro si Relpo. Bala ngaya ka mo dyan mga traffic enforcer. Kaya tabi manong dyan sa mga traffic enforcer, piling pulis na So mga traffic enforcer, ang feeling ninda, pulis naman. Kung makapamiadan tabi manong gis dyan sa tinampuinda, tawag pa sa pulis. Ang mga traffic enforcer, bagay ko, mga may holster man pati. May traffic enforcer ko dyan na nahiling, pero may nagkakapamiadan. Daog pa so taga HPG. Yugon mo ya. Maray pa ngaya kay ni o papilanta na ngaya ini. Yan mga pulis ba ko? Yan sa gilid o. Ata na. Ailing man traffic enforcer yan. Yaon dyan sa gilid kantinan po. Nakapamiada. Batan mga pasiwik ninda ko yan. Iba na. Ay, inda. Di salamat na tabi. Igwa naki pedestrian lane. Diyan po sa bus stop. Sa tahaw kang bus stop, igwa naki pedestrian lane. Di na agan manggiraray. Dati narali ya. Pinarunas bagaya. Dahil ngay ka mo di pwede apod kini magbalyo. Di ngunyan iguana. Di salamat na. At least may balyuhan na sa mga pedestrian. Bako na kung makikipagpatintero sa mga bihikulo. Although nasa sentro yan, pero pag masalpo ka man dyan ki bihikulo, kung bako lapo ka, darawang ka sa Siga Memorial District Hospital. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ka na tabi manong Jess? Nakalunad ka na sa tren? So tinuruhog na auto? Ako kaito, pangarapon ko iya. Kaito baga, ang biyaheng Bicol pa Manila, tren. So, mga lolo, lola ta, iyo yan ang tiglulunadan ka ito. Pero maswerte ako manong Jess, na nakalunad manggiraray ako sa tren. Kang lunsar iyan kang Philippine PNR, National Railways, nagkaigwa kita kito kipagkakataon pigpa-cover sa muya kito ni Governor pa kito si Joey Salceda.
So pag test run, kang train, halik duman sa tutuban, pasiring dyan sa Pulanggi. Hanggang sa nasa Pulanggi ito, so nalunadan mi. Yeah. Di nakalunad ako sa train. Ako pangarap po nun ko ining makalunad sa train. Manong Jess. Di nagpag-pig cover mi ito. So mga bago itong train na halik sa Japan na apod kayo ni rinipair man sa Pilipinas. Iyo. Una ko daw tabi Manong Jess, pulido ang dalaga. Bako ngayon subako, bako sana mataltag. Pag una ko pulido ang dalaga. Diyos ko Manong Jess, parangkal na. Mataltago na maray. Although sunalunadan may, aircon pati ito. Aircon so, apod kayo ni, so train. Grabe ang taltag. Kani ka man supig lulugo na igot. Nakailan ka nagkiigot? Minako akiduwang mangko, ilagan ki asit, lulugoon. Hugarin agad igot. Ayo, sus, makulugon sa lawas. Nakaabot kami dyan sa may parting Pulanggi. Haling tutuban so tren, pasiring dyan sa Pulanggi. Pero sa iba na tabing nasyon, arog kan sa Japan, sa iba, pulido ang dalagan kan train. Digdi sa tuya. Siyempre, ang mga release dyan, igarabas pa, tigibong pantabak, pigibong balisong, pigibong kutsilyo. O di, pag nawara sa iba kaan dyan, di mataltag iya. Bakong pulido ang tigaagihan. Pero ang sabi, madali na databi mag-operate. Ang biyahe kang tren, halik dyan sa Naga, pasiring dyan sa Ligao City. Madali na databi, madali na mag-operate. Nakulaon ko tayo na bagay kasi ang tren baga, alos mga shortcut ang tig-aragihan. Dahil traffic dyan, sa diri mo ang tinampo, ay sa diri mo ang agihan. Dahil ka pwede dyan na may magsabat, dahil pwede ka may mag-agi dyan kasi agihan mo yan. Bako? Dahil pa ako dyan nakalunad, Ferris wheel sana. Dito, mas na akin eh. Naglunad ka pa man sa Ferris wheel. Naglunad sa Ferris wheel. Maray, taday ka no inalibo. Maray, taday ka nalibo. Di, magayunon so experience ako, ta sabi ko nga ni, ako, pangarap ko talaga. So, nakalunad naman, giraray ako. Sa train. O sabi, ma-operate na databi ang biyahe kang train hali dyan sa Naga City, pasiring dyan sa Ligao, vice versa. Kung noa rin, alat-alaton ta. Takong iguana kit rin, ingon ta daw. Kung pulido na, baka lamang ayos na sa mga agihan, dahil na lamang kibako-bako. Mataltagong kaya tabi Manong Jess. Magkulogon sa lawas. Pigapot mi nga ni so driver baga. Ay, magkimanibila pala ang tren. Ang tren da tabi Manong Jess, dahil sinda pwede magbiyahe, iyang pinaka-importante yung da sa tren, ang busina. Ating para interview mi so, ang driver pala dyan, bako man nga, ang lisensya niya, bako man LTO, ano pala, uya ng professional din, civil service. Ang operator kang train, bako man pala nga driver, LTO ang lisensya, bako. Diyo. Tik para osyoso mi sa driver. Saro sa mga SOP, kang train, dahil pwedeng magbiyahe ang train kung daing busina. Ya pwede tabi, pigapot miso driver, operator, pwede tabi na magbiyahe ang train na ding. Dahil, pag dahil da tabing busina, dahil pwedeng mag-andar ang train. Dahil pwedeng magbiyahe ang train.
Yung pala nang kung sa bihikulo, dahil ka makapadalagan kung dahil kang gasolina. Ang tren, maski may gasolina, pag daing busina, dahil pwedeng magdalagan, dahil pwedeng magbiyahe. So, ibig sabihin, maski daing gasolina ang tren, pag may busina, mabiyahe. sabi Manong Gis kang operator naman, lakaw-lakawi daw ngayon inunaw. Yung mo tabi ang Manong Gis. Importante hon ay makakabiyahe ang tren pag daing busina. Pag may busina, maski daing gasolina, pwede dan dumalagan ng tren. Oy, lakaw-lakawi daw yan ino. Hiling mo na mga. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kahit hindi gwapo, kahit na di matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ay gugustuhin ko. Hindi kinakailangan Mga tugang 4 minutos tabi bago mag-alas 7:30. na magulang, basta't So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Webes. siyaan, kahit hindi gwapo Petsa 20 kita kang Hulyo taon 2023. na di matalino, Sa pangaran po yan kan mga taga-suporta tadigi sa programa, ang MPY Dormitory, ay gugustuhin B-Pro Lights and Sounds, siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, naman. City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Peña Capos Bilo, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Seriola. Kasabay taman po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Kahit hindi gwapo, Sa pangaran po ni Maestro nila doon, na di matalino, ang Samoya pong Station Manager. puso, siya pa Sa pangaran man po ni Dogabos, sa mga parantabay niya to, paki-share na lang po kan sa tuyang programa, no? Para mahiling man po kang iba. Paaram na po muna sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. tuwiran nito, Sa aga naman kita magaribanan, 6 to 7:30 a.m. basta't hindi ba Hindi po sa Bicol Net TV. Adios, amigos! gwapo, Domo arigato. Ringat po kita, bye-bye. kahit na di matalino, Serbisyo basta't siya'y asin may reparo. puso, Kaibahan siya si pa rin Manny ay Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. ayaw ko sa sobrang maginoo, dahil baka ako ay Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo.
uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.